Bage pe kekelengen kami si erbaktin kam i rumah nari secara live streaming, e pe ikataken kami ka mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Ibenaken kami i bas nomor 4 nari, persembahen pengataken bujur. Si pemena, Bapa Gracella Tarigan, terpuk 13B. Peduaken, Evan Niko Ginting, terpuk 16. Peteluken, Endika Putra Sembiring, terpuk 21. Peempatken, keluarga almarhum Nande Intan beru Pelawi, terpuk 23. Pelimaken, keluarga Bapa Kristin Perangin-angin, terpuk 25. Kerna jumlah ras posna banci sinin bas lembaran momota. Bage pe i bas momo runggun, i bas nomor 3, i bas kebaktin Minggu tanggal 12 September 2021, ilakoken pengendesen tanda ngawan man anak-anakta si selama enda ikut erlajar ngawan reguler. Persikapen ibahan i bas wari Sabtu, 11 September 2021, pukul 16 WIB i gerejata enda. Kerna pengaturen si menghadiri kebaktin enda siaturken pagi rikutken situasi ras kondisi i bas daerahta. Peempatken, sidang runggun bulan September 2021 ibahan i bas wari Rabu tanggal 15 September 2021. Si pelimaken, enggo reh pindah senina turangta Niko Bastanta Ginting sada keluarga i bas GBKP Runggun Singa nari, Klasis Kabanjahe. Domisilina i PJJ terpuk 14. Man kam senina turang kami, hadir kam i bas kebaktin enda, banci kam tedis i bas inganndu. Mungkin i bas kebaktin selanjutna. Momo tambahan si la terangkat i bas momo enda. Berita ceda ate. Enggo idilo Dibata senina turangta Nande Jimmy beru Sembiring, terpuk 17, i Rumah Sakit Mitra Sejati jam 2 WIB. Acara penguburen ibahan wari enda, tanggal 5 September 2021, i Munte. Sibarendam momo i bas runggunta nari. Masuk kita ku bas kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perdamen. Ngingetken kita kerna perbahanen Yesus Kristus si mereken diriNa mate i kayu pesilang guna memperdameken kita ras Dibata erkiteken dosa-dosanta. Arah enda me dalanna maka kita erdame ras Dibata. Selaku kalak si enggo iperdameken ras Dibata, maka kita pe maba dame ku sekelewatta. E maka sipermuliakenlah Tuhan si maba dame e. I bas gelar Dibata Bapa si erngena ate nandangi perdamen, I bas gelar Jesus Kristus, si mperdameken manusia ras Dibata, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nampati kita erdame ras temanta manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Ketuahen kalak si erbahan perdamen, sebab ia iakui Dibata me jadi anakna. Sipuji Tuhan arah ende-endenta. Marilah kita muji Dibata, erkiteken keleng ate ras kiniulinNa si jadi ulu kedamen i bas doni enda. Nintalah i bas ukurta. O Tuhan Dibata, Bapa si erkeleng ate man kami, terpujilah gelarNdu, sabap mbelin kiniulinNdu maler man kami. ItepaNdu doni enda alu serta, dem kiniulin, janah kerina tinepaNdu nggeluh alu dame. O Tuhan Jesus, ipuji kami Kam, sabap Kam enggo maba perdamen ku doni enda. O Kesah Si Badia, kataken kami bujur, sabap enggo iajari ras ipengasupNdu kami erdame. Terpujilah Kam seh rasa lalap. Amin. Sikataken bujur man Dibata ras kita rende. Jesus Kristus enggo mperdameken kita ras Dibata arah pengorbanenNa i kayu persilang. gelah kita pe nggeluh erdame ras temanta manusia. Adi sigargari isi pusuhta, kuga nge kininggitenta erkorban i bas ndalanken perdamen? O Tuhan, mengaku kami maka tahan denga akap kami erkorban ndalanken perdamen, seh maka kegeluhen kami la jumpa kejuah-juahen. O Tuhan, alemilah kami. Paksa teneng. Guna mpebagusi pengakunta mari ras kita rende. Berita pengalemi dosa. La meriah iakap Dibata anak-anak bene i bas dosa. Tapi meriah kal ateNa ngidah sekalak anakNa si jera dingen robah i bas dosa-dosana nari. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, kerina kita si enggo ngakuken dosanta, nina, "Bagi dauhna timur i barat nari, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa." I bas keriahenta erkiteken dosanta enggo ialemi, sipuji Tuhan alu ras kita rende. Bagi keleng ate orang tua, nandangi kita anak-anakna, bage me keleng ate Tuhanta, nandangi kita buah ateNa. Malem tuhu ban keleng ateNa. Seh kita i bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas 2 Raja-Raja 20 ayat 12 seh 19, siogeken kari secara responsoria. 2 Raja-Raja 20 ayat 12 seh 19. Kira-kira i bas paksa e ka, Raja Babilon, Merodak Baladan, anak Baladan, megi berita maka Raja Hiskia sakit mbaru enda. E maka ikirimkenna sada surat ras pemere man Hiskia. Bas kerina pakas terang. Kai si lit i bas gudang-gudangna, i bas kerina kinirajanna, lit la icidahkenna Hiskia man kalak ndai. Kenca bage, ijumpai Nabi Jesaya me Raja Hiskia, isungkunna nina, "I ja nari kalak enda, janah kai nina man bandu?" Erjabap Hiskia, "Kalak enda reh i bas negeri si ndauh nari, e me Babilon." Kai si enggo idahna i bas istanandu? Kerina enggo idahna, kai si lit i bas gudang enggo kucidahken man bana. Jenari nina Jesaya man raja, "Tuhan si Mada Kuasa ngatakenca maka, Paksana reh me i ja kerina barang-barang si lit i bas istanandu, kerina si enggo ipepulung nini-ninindu seh ku bas paksa enda, ibaba ku Babilon, la lit sada pe si tading. Piga-piga kalak anak dilaki si ipupusna pe ikut ibaba, jenari ikebiri, guna ijadiken suruh-suruhen i bas istana raja Babilon." Pekaten enda iertiken Hiskia maka kidekah ia nggeluh denga, kerajanna tetap nge aman dingen dame. E maka ngaloi ia nina, "Berita si pesehndu man bangku i bas Tuhan nari e mehuli kap." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Perpulungen kekelengen ni Tuhan, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, i bas Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo mbereken dalin terkelin man kami, dingen ndilo kami gelah nggeluh i bas dame, seh maka i bas dame sejahtera Tuhan, tuhu-tuhu mbereken keriahen kemalemen ate man kami, dingen padan si tetap, ku je me pasu-pasu Tuhan ipemaler. Bujur Bapa, kami lit i bas Minggu Perdamen i tengah-tengah gerejandu GBKP enda. Ercakap kami, erpalasken katandu, gelah alu bage kerina kami lit nggeluh i bas perdamen rikutken sura-sura Tuhan, gelahna meriah dingen malem ate kami. Tentuna tangkas man bandu Bapa, kecibal kegeluhen kami kerina anak-anakndu, terlebih-lebih si ikut i bas kebaktin alu live streaming i rumah nari bage pe si hadir i bas gereja enda. Ntah lit pusuh kami bera-bera lit i bas konflik ras erbage-bage si la erkedungen. Ngerana dage Kam man kami kerina Tuhan, gelah ngasup kami ngaloken katandu, dingen nggit kami erdame ras ise pe, alu bage inanami kami keriahen kemalemen ate pasu-pasu Tuhan i bas gedang-gedang kegeluhen kami. Ngerana dage Kam Bapa, kami enggo sikap megikenca i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas Minggu Perdamen i tengah-tengah gerejanta enda, ibuat i bas Padan si Mbaru, i bas surat Rasul Paulus si peduaken man perpulungen Korinti, 2 Korinti 13, benaken ayat 10 seh 13. 2 Korinti 13 ayat 10 seh 13, enda kuogeken secara tunggal i bas mimbar enda nari, mari siperdiateken kata Pustaka Si Badia. Perbahan si e me maka kubahan surat enda man bandu, asum ndauh denga kita sirang, gelah pagi kenca aku reh, la pedah kasar perbahanenku i bas makeken kuasa si enggo ibereken Tuhan man bangku, kuasa si gunana majekken kam, labo ngeruntuhken kam. Dungna, mejuah-juah man bandu, o senina-senina. Pekenalah man bandu mulihi, janah tamakenlah ku bas ukurndu pemindon kami e. Ersadalah arihndu kerina, janah erdamelah. Janah Dibata si dem keleng ate dingen kemalemen ate ras kam gelah. Sisalam-salamenlah kam alu dem keleng ate bagi si ersenina. Kerina anak-anak Dibata si i jenda ngataken mejuah-juah man bandu. Lias ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata, kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Terjeng i jenda kata enda guna sirenungken ras-ras i bas Minggu Perdamen sendah alu tema Ersada Arih ras Erdamelah. Ersada Arih ras Erdamelah. I bas masa pandemi denga kita. Salam sehat. Mejuah-juah, kuat di dalam Tuhan. Enda la banci la silakoken i bas kegeluhenta, sekaligus i bas Minggu Perdamen sendah, encidahken uga kita nggeluhken kegeluhen i bas dame Kristus. Dingen tema sekali enda, enda sada pengajuk, sada seruan, sada pendilo man banta. Ersada arih ras erdamelah. Dingen enda berlaku i bas kerina dampar kegeluhenta. Bahken nandangi dirinta sendiri, gelahna ula rubat pusuhta i bas kegeluhen enda. Erdame kita ras dirinta, ntah kai gia si jadi i tengah-tengah kegeluhen enda. Bage pe erlajar kita tetap gelahna ngasup kita erdame i tengah-tengah jabu-jabunta, i tengah-tengah keluarganta, sebagai familia Dei, kalak Kristen. Kerina kita ersada i bas Tuhan. Bage pe tentuna i tengah-tengah lingkungenta, i ja kita tading i bas erbage-bage kemungkinen si terjadi. Terlebih-lebih i tengah-tengah gerejanta. Seh maka memang, engkai maka idilo kita ersada arih ras erdame? Sebab memang adi erlajar kita ku bas Pustaka Si Badia, kegeluhen i bas dame e me si pengasup kita nggeluh alu teneng, lit i bas keriahen kemalemen ate, lit i bas kekelengen, la lit konflik interes i bas kita ras ise pe. Dingen je me si tuhu-tuhu banci sialoken kemalemen ate. Dingen lebih asa si Pustaka Si Badia si ngajari kita, adi aku ngerana soal perdamen rusur, pasti tersenna Masmur 133, andiko senangna ras ulina adi kalak si ersenina sada perari. Sebab bage me kepeken keleng ate Tuhan nandangi kita, ku bas kegeluhen ersada arih, ku bas kegeluhen si erdame e me maler pasu-pasu Tuhan. E maka i bas pusuh ukurta kal, sendah pe ipersingeti man banta, adi labo kita ngasup erdame, ersada arih, lo pada arapken pasu-pasu Tuhan. Sebab sada sukat-sukat i bas Pustaka Si Badia, ersada arih dingen erdame e me ku je ipemaler Tuhan pasu-pasu e. E maka kalak si nggit erdame, kalak si nggit ersada arih, kegeluhenna pasti mengalami pertumbuhan, tidak pernah minus. E maka sendah erlajar kita rikutken seruan tema enda, ersada arih ras erdamelah. Dingen e ka kepeken kegeluhen si ngena ate Tuhan. I bas konflik manusia i bas dosa, erbahansa kita la siangkan manusia, rikutken minggu si derbih, minggu budaya. Tersena je Jakup ngatakensa, "Adi sinembehen nge kam, adi siatahen nge kam, ingetlah, runtuh nge persadanndu e," nina. Adi siinget khotbah minggu si lepas kerna minggu budaya kita, nina Jakup bage ngerana. E maka sendah Minggu Perdamen enda min jadi pergegeh mulihi man banta, sebab guna si e me Tuhan Yesus reh ku doni enda. Ia nggit peteruk bana jadi seri ras manusia, mengosongkan diri, gelahna banci selevel ras manusia, tapi lit bedana. Yesus la erdosa, manusia lit i bas dosa. Tapi Yesus si la erdosa ndai me nggit mpeseri bana, mpeteruk bana dingen erbage-bage pengorbanen si cidahkenna guna mperdameken kita ras Dibata. E maka tangkas kal e, i bas persadanta ras Kristus, i je kita erdame ras Dibata. Dingen tek kal kita i bas kedamen si ibereken Dibata e man banta erbahansa megegeh kita, sebab ras Tuhan kita nggeluh. Memang i bas bahan khotbah sekali enda, Rasul Paulus erbahan surat penutup man perpulungen Korinti i bas surat 2 Korinti enda. Maka i bas ketedehen atena jumpa ras perpulungen, e maka tersena ndai, asum ndauh denga kita sirang enda, kutulisken enda, ertina surat 1 ras 2 Korinti enggo tuliskenna man perpulungen Korinti alu pengarapen banci kari jumpa. E maka adi enggo jumpa kari pedempak, banci inanami kegeluhen perjumpan alu perseninan, ketedehen ate si mesangat. Sebab engkai? Kepeken asum Paulus lit i perpulungen Korinti enda, kerina nggeluh i bas kiniteken man Tuhan Yesus, asum Paulus mpetandaken Yesus. Tapi kenca Paulus nadingken perpulungen enda, je rikutken penafsiren, rikutken tanggapen-tanggapen, lebih-lebih rikutken perukuren kalak enda sekalak-sekalak, enggo salah interpretasina nandangi Kata Dibata, rikutken penafsirenna. E maka erkiteken bage me ia menangkapi kai si ikataken Rasul Paulus ndube asum ia ras denga, seh makana turah kelompok-kelompok i tengah-tengah perpulungen. E maka tersena i je, lit si mendukung Apolos, lit si mendukung Kefas, lit si mendukung Paulus, lit ka si ngatakensa kami golongen Kristus. Dingen lebih asa si e, mungkin lit ketersinggungan man Rasul Paulus, sebab memang megati kal i tengah-tengah perpulungen pe la terpisahken kita antara Kata Dibata ras si nehkensa e. Seh maka asum tersinggung kita erkiteken Kata Dibata, nandangi pandita pe nembeh ateta bage. Lit bage i bas kegeluhen enda. Bage kam Rasul Paulus pe tangkas kal e kata Kristus si ilumbakenna, tapi lit kang si tersinggung alu bage penolakan man Paulus pe lit. E maka nina, ise kin Paulus, ise ka ia ngangkatsa jadi rasul? Teraku-aku je. E maka iencekenna Paulus, seh makana tersinget i bas surat enda. Engkai maka kam erbuni-buni ngerana? Enda aku. Ini dadaku, mana dadamu, nina sempat kang Rasul Paulus ngatakensa, keleng kel ateku kam. Bagi bapa nandangi sekalak anak. Em persoalen-persoalen si turah seh maka alu bage ilumbakenna surat enda man perpulungen, sebab enggo terjadi persaingen, enggo terjadi perjentiken golongen-golongen ras memang i bas keriahen rumah pertoton e pe enggo megati erlumba. E maka tersenda i bas perpulungen Korinti, dahndu kalak bayak, jadi kelompok kalak bayak ia, bas lakon persadan si badia, enggo leben ia mabuk ibahan anggur. E maka si la lit buatenna sitik pe lanai minum anggur bagem kira-kira. E persoalen i perpulungen Korinti. Seh maka enda ndai me alu tangkas kal Rasul Paulus, gelah asum jumpa kita kari, la pada megentes aku ngerana man bandu. Tapi alu dem kedamen. E maka nina Paulus, mejuah-juah man bandu kerina. Ertina, bage me ia menyapa, sebab i bas pusuhna si mbagesna kal ia lit i bas dame. Anem ge incekken kalak ia, icakapken kalak ia, icekurakken kalak ia, e la mempengaruhi ia, sebab ia ndahiken dahin Tuhan alu tutus. E maka kai gia nina perpulungen kerna ia, ia tetap enjoy karena pertanggungjawaban pelayanan kepada Tuhan, bukan kepada manusia. Seh maka uga pe pengkebet jelma nandangi ia, ngasup dia ngataken, "Mejuah-juah senina, mejuah-juah turang." E maka man perpulungen pe bage me ia nurikensa, "Mejuah-juah man bandu kerina." Saja memang lit persinget terbagesen, sebab la kabo ipediatna kegeluhen perpulungen rate-ate. Nggeluh erbana-bana, lit i bas dosa, si erbahansa perpulungen e la siangkan. Sebab ndai pe enggo ikatakenna, "Sebab ateku reh labo ngeruntuhken perpulungen e, tapi gelah mpersadakensa guna membangun kehidupan jemaat." E ikataken Rasul Paulus i jenda. E maka lit tersena ia i bas khotbah si sendah pe. "Pekenalah bandu mulihi." Ertina ngingetken maka i bas perpulungen alu litna biak si enggo ndarat i bas tatanen sura-sura Dibata nari gelah ipekena. Ertina i bas perpulungen enda perlu kita erlajar. Maka uga kin orat nggeluh i tengah-tengah perpulungen i bas persadan ras Kristus e, bage min kita nggeluh ula ate-ateta saja. Sebab megati bagi kalak Korinti ndai pe i tengah-tengah perpulungen genduari pe lit bage. La bagi ukurna perdalinen gereja. La bagi ukurna perdalinen perpulungen. Tapi la nggit erlajar. I tengah-tengah jabu pe bage nge. Ntah lit anak la bagi ukur akapna i tengah-tengah jabu e, oratna min erlajar ia ersukuten man bapa ras nande. Ersukuten man serayan Tuhan. Enda la ngencekken saja ngenca rusur bagem kira-kira ia megati si jadi i tengah-tengah perpulungen. Uga orat nggeluh i tengah-tengah gereja e, erlajar ku je kerina. Gelahna banci terbangun, e maka bage me Rasul Paulus man perpulungen Korinti, "Pekenalah bandu mulihi, ikutken kata Kristus, ula ate-atendu saja." E maka nina, alu meteruk ukur kel ia ngatakensa, "Tamakenlah e ku bas ukurndu, alokenlah pemindon kami enda." E maka ersada arilah kam, dingen erdamelah. Ertina Rasul Paulus ngarapken gelah kegeluhen perpulungen e i bas perkara-perkara si lit, ntah lit i je interes pribadi, ntah lit i je interes kelompok golongen, gelahna banci erkedungen, sebab ersada nge kita kerina i bas keleng ate Tuhan. Kenca bage me ia ngataken kata pasu-pasu nandangi perpulungen e, lias ate Kristus nggeluh min i bas Kam. Dage perpulungen kekelengen i Tuhan. Dibata ngenca ulu kedamen. Bagi me Rasul Paulus ngelumbakenca, seh maka tuhu-tuhu itegasken man perpulungen e kerina. Gelah nggit ersukuten man Tuhan. Bagi invokasio ndai Tuhan Yesus i bas ucapan bahagia, kemalemen ate i bas Ia menaken pendahinNa i bas khotbah i datas uruk, invokasionta. Ketuahen kalak si erbahan perdamen, sebab iakui Dibata me ia anakNa. Jadi, marilah, alu meriah ukur kita ngelakoken dame i bas kegeluhenta enda. Seh maka ngasup kita ncidahkenca dingen Yesus ngatakenca i bas khotbah i datas uruk e, maka iakui Dibata kam anak-anakNa, kita anak-anak Dibata. Adi bage perpulungen kekelengen Tuhan, i bas minggu enda, Minggu Perdamen, nuduhken man banta kerina gelah nggit kita ersada arih ras erdame. Memang lit kebutuhen-kebutuhen pribadinta, lit e sura-sura pusuh ukurta, tapi guna kegeluhen dame e, mari erlajar kita gelahna e situndukken kerina guna kemulian man Dibata. Ntah lit gia kesempaten-kesempaten i bas dirinta enda guna pehaga dirinta. Tapi sendah iajari kita gelahna tuhu-tuhu e tunduk guna kemulian man Dibata saja. Bagi ogen ndai Raja Hiskia, so iarapna maka megah kel iakapna kerna ia enggo ipekena-kena Dibata. Tapi dungna asum reh utusen Babilon nari ndai, sebab la ndekahsa ia sakit. Alu nungkun uga kerna kecibalna genduari ras mbaba luah bagi kita erdiakonia gelgel. Silakoken enda, enda ka kepeken ilakoken i jenda. Tapi teridah uga Hiskia so iarapna lit i bas keganjangen ukur. Memang cataten i bas masa Raja Hiskia, awalna ia memerintah luar biasa kal tantangen-tantangen si nihadapi i bas ancamen Asyur Banipal nari. Tapi i bas ia erkemalangen mbiar man Dibata, ersukuten man Tuhan, maka labo banci kai pe ibahan kalak. Bahken Dibata sendiri erperang guna Raja Hiskia. Seh maka alu teneng dingen dame ia membangun Jerusalem. E maka i bas masa Raja Hiskia me kemakmuren si luar biasa ialoken mulihi kenca kemakmuren Raja Daud ras Raja Salomo. Dingen i bas masa Raja Hiskia enda me pertanian luar biasa Israel, termasuk i bas pengairen secara terpadu, senge sa genduari pe enda iterusken Israel. E maka adina komoditi pertanian senge sa genduari luar biasa Israel. Enda enggo ibenaken i bas masa Raja Hiskia enda, irigasi di bawah tanah, mejile kal kerina iaturkenna. Tapi i bas kerehen utusen ndai, je ia so iarapna keganjangen ukurna, cidahkenna kesuksesenna man kalak. Erta-ertana, istanana, prestasi-prestasina, tapi itegur Nabi Jeremia, "Kai si enggo ikatakenndu, enggo kukataken kerina." E maka nina, "Ingetlah, maka kerina barang-barang si enggo ibereken Tuhan nai man bandu, la banci lang i bas paksana iangkut ku Babilon." Ertina perpulungen kekelengen ni Tuhan, ntah lit pe kesempaten-kesempaten i bas kita guna berprestasi, guna ncidahken uga pasu-pasu Tuhan e, sebo kengasupenta kepe. Labo kebeluhenta, itu hanya kesempatan yang diberikan Tuhan. Janganlah tinggi hati. Janganlah karena itu kita merasa lebih dari yang lain. Tapi lebih asa si e, rikutken Minggu Perdamaian sendah, pakeken ka e gelahna banci maba kalak kerina ngenanami pasu-pasu Tuhan. E maka ikataken Nabi Jeremia ndai, seh me paksana lit anak dilaki Israel enda ikebiri, iban jadi tabanen, dingen e terjadi. Dage perpulungen kekelengen Tuhan, i bas Minggu Perdamaian sendah, ersada arih dingen erdamelah. Mari sinen ku bas pusuh ukurta. Ku tengah-tengah jabu-jabunta, lit nge ndia tembe-tembe si langa dung. Ras memang ula kam mbiar lit konflik. Ula kita mbiar lit clash, la siangkan, sebab memang berbeda kerina kita enda. Saja i bas Minggu Perdamaian enda, maka iulihi man banta, ketika kita mengalami konflik, mari kita selesaikan konflik itu, karena itu adalah proses untuk saling mengenal di antara kita. Baik i tengah-tengah jabu pe, antara perbulangen ras ndehara, adi lit kam la siangkan, labo dalih. Sebab dua keluarga si berbeda kami persadaken, kita ipersadaken. E maka i bas konflik si lit e, mari sikelola, oh, rupanya ini masalah kami yang harus kami selesaikan, tuntaskan. Dan di situ kita saling mengenal satu dengan yang lain. E maka i bas si, jangan menghindari konflik, tapi mari kita kelola konflik supaya kita lebih mengenal satu dengan yang lain. Je nggeluh kita i bas dame. Me e erti kedamen. Langa adi aman-aman saja lo kal lit erti dame. Adi aman-aman saja lo kal lit pendilo gelar sada arih. Tapi erkiteken lit perjentiken, lit si e, ketika kita mengelola, itulah ersada arih ras erdame e pendilo man banta kerina. Dingen adi sigejapken si e me, maka i bas kegeluhenta sekalak-sekalak rikutken kai si padanken Tuhan, Masmur 133 ndai, cubaken sigejap-gejapken. I bas kita erdame, sada ras si debanna, i tengah-tengah jabu misalken antara perbulangen ras ndehara ras anak-anak. Dingen mari kita ersukuten man Tuhan, cubaken gejap-gejapken. Mbue kal banci silakoken si mehuli. Mbue kal si terukuri kita si mehuli. Mari nakku, bagenda ka siban, ue nande, ue bapa. Mari pak e nindu ka Moria, enda ka siban, ue mak e nina, silakoken ka. Bagem kita kerina, seh maka ku je me maler pasu-pasu Tuhan e. E janji Masmur 133. Mari kita buktikan itu. Jangan hanya di teks Alkitab berhenti. Mari kita kerjakan. E maka Pustaka Si Badia pe idahiken nge enda keselamatan, idahiken nge enda kegeluhen i bas dame e maka dorek. Bagi Yesus ndai reh ku doni enda, i bas erti meniadakan diri menjadi serupa dengan manusia. Maka banci kita ercakap-cakap. Kepeken alu bage, kata ersada arih ras erdame enda memang la banci lang lit pengosongan diri. Adi keakun, sampai kapan pun tidak akan bisa. Kerna si enda me tangkas kal e Paus Fransiskus ngataken, la lit dalan si deban, mengampuni adalah pintu perdamaian dan kebahagiaan. E maka ngasup kita ngalemi kalak, ngasup kita ngaloken kalak uga ia litna dingen jemput bola kita mbabai ia ku bas konsep yang benar tentang hidup. E maka i bas Minggu Perdamen, ersada arih ras erdamelah. Rikutken tema enda, hal si pemena i bas perenungen secara pribadi man bangku. Mejuah-juah man bandu kerina runggun kilometer 8. Secara roster jadwal pandita si tempatken bas runggun enda, enda me jadwalku si terakhir. Secara roster, lang pagi tenahken doaku, khotbah denga pagi aku jenda me bage. Tapi secara roster jadwal perbulanna, enda me si terakhir aku i bas khotbah sebagai pendeta runggun kilometer 8. E maka alu bage, penting kang i bas Minggu Perdamen enda, ntah mbue kal la bagi ukurndu bage kira-kira. Ntah tondel kal ukurndu i bas pelayanan kami, ntah pengerana kami. E maka rikutken tema enda kesempaten kal kuakap. Ersadalah arihta, erdamelah kita tetap. Amin. Ue, ula keri, babendu saja bas pusuhndu kari mbep-mbep, ya, pandita ndai nindu ka pagi, bage kira-kira. Norah ndai, anak-anak pandita ndai tendu ka pagi, bage ateku. E maka enda kesempaten kal rikut tema enda, khotbah enda man banta kerina, runggun kilometer 8. Ertina bicara kuga gia, adi kami enggo ndube me. Dungi kami si e, ertina, enggo kami ngasup ersada arih tetap ras kam dingen erdame. E maka bagelah kondisiken sekali nari. Alokenlah kami bagi litna gelgel, senge asa genduari, ras ku lebe wari enda pe, gelah tetap tema enda banci sikerjaken, ersada arihlah kita, dingen erdamelah kita. Sekali nari, amin. Ya, puji Tuhan. E maka si peduaken, memang i bas proses kegeluhen sebagai pandita, dingen luar biasa ka sekali enda pe. Maka lit kepeken live streaming sesinodal. Giliren Klasis Medan Kuta Jurung dingen iendeskenna man banta runggun kilometer 8, dingen enda live secara sinodal ku belang-belang GBKP. Memang i bas perenungen si mbages, awalna i bas pusuh si mbagesna kal lit konflik i bas diri kami sebagai pandita. I bas penempaten si terakhir ku Runggun Mandala. Engkai? Memang i bas prosesna kegeluhen enda akhirna kami mengerti ada rancangan Tuhan yang sungguh luar biasa. E kari cubaken kami, inikmati kami. Lang secara pribadi awalna, peraten Dibata nge kami tempatken ku Mandala, aku secara pribadi nungkun. Kusungkun denga Tuhan, apakah memang itu peraten Dibata? Tapi di peraten Moderamen ras Klasis, enggo kualoken bage. Jadi memang secara organisasi, ban doni enda kurukur, ban doni denga aku tading nggeluh, ini adalah kecelakaan institusi, kecelakaan organisasi GBKP. Mbiar ka aku meganjang rukur i bas si e. E maka erlajar aku guna ngalokenca. E maka bujur man bandu kerina, agi-agiku pandita, teman-teman runggun bas Klasis. Sebab bage me menuju sidang sinode, maka piga-piga kam ngatakenca, "Majulah kam jadi Moderamen." E maka ningku secara pribadi, "Siap. Di sini aku, utuslah aku, Tuhan." Kupersiapken diringku, adina memang aku terpilih jadi salah sada i bas Moderamen, aku siap. La terpilih, puji Tuhan. E maka bagi kam kenca la terpilih ndai bas Klasis, kerina runggun-runggun ngatakenca, "Me sikap nge kam jadi ketua Klasis, Pandita." "Siap, di sini aku, utuslah aku." La terpilih. E maka alu bage, alu teneng nimai uga Tuhan erdahin, tare BPMK ning kami, sikapken dage ku ja penempaten kami arihkenndu ras Moderamen. Sebab memang asum la terpilih piga-piga runggun mindo, "Adi bage la kam terpilih jadi ketua Klasis ndai, Pandita, ras kita jenda," nina runggun-runggun i Medan enda. E maka suruh tawarken Moderamen gelarndu ku runggun enda. E maka reh Klasis, bage kap runggun si mindo enda, ningen tare BPMK, e sehkenndu ku Moderamen. Tapi memang i bas prosesna, kekeh Moderamen ngatakenca, harus internal Klasis, sebab sada periode denga ia i Medan Kuta Jurung. Bas proses si gedang, Klasis bujur man BPMK si berjuang kam, erkiteken memang la lit akap pas i bas runggun-runggun Medan Kuta Jurung penempaten kami. Seh maka i bas si e berproses, nina Ketua Umum Moderamen, jangan pernah keluar dari tata gereja. Yang internal harus internal. Jadi konflik kari adina lit si internal denga harus eksternal. La kueteh ntah lit memang pandita enda i bas penempaten sekali ndai la ia banci ndarat, ban ia banci internal denga. Si nin kari. Ertina si pe, ya, harus jadi proses pembelajaran man banta kerina. Bage me kira-kira, jadi perenungen si mbages man kami. Dingen enggo ialoken kami SK, dingen enggo ialo-alo kami i Runggun Mandala. Puji Tuhan. Ras memang i bas si e perpulungen kekelengen ni Tuhan, Runggun Kilometer 8, pengalaman si luar biasa inanami kami. Sebab 860 KK kita itamaken kami ku bas runggun si 81 KK, dua PJJ, i bas 27 PJJ nari. Luar biasa me, luar biasa. E maka bujur man teman-teman kerina pandita si ertelpon ngapul-ngapuli kam man kami. Ula sakit, Bang. Sakit kam kari, GBKP enda kari terus nge. E ka telpon piga-piga pandita, bujur i bas perhatinndu, la kami sakit. Sebab enda dahin Tuhan, la dahin manusia. Bujur man agi-agi kami, teman-teman pendeta si mperdiateken kami. Bage pe bujur man BPMK asum temu pisah Mandala, nina bendahara klasis, mungkin ate Tuhan kam istirahat, pandita. Bermeditasi supaya lebih berdampak, bujur man BPMK. Ertina mungkin benar kai si kataken teman-teman ngapuli kami i bas situasi e. E maka ku Mandala mungkin istirahat, meditasi, dan merenung banyak. Adi tengah-tengah keluarga pe iapulina ka aku Nora ras anak-anak. Ya, Bapak kan banyak pelayanan Bapak. Bukan hanya di GBKP. Mari Bapak, kuatlah, nina ka. Akapna aku la megegeh i bas e, puji Tuhan, tapi mbiar ka aku meganjang ukur pandita e atendu ka. Si e lang, ertina si enggo kualoken dingen janji i bas ikrar personalia enggo kualoken, e maka ningku tare keluarga gelgel, keluarga pandita, e seri ras kai si kataken Nabi Jesaya i bas Jesaya 53 ayat 7b ningku. Desken biri-biri si itegu ku penggelehen. E kegeluhen pandita. E maka ku ja nina gereja, ku je kita melayani, dan Tuhan akan memelihara. E rusur kulumbaken ku tengah-tengah keluarga. Jadi bas e perpulungen kekelengen ni Tuhan, baik Kilometer 8, baik kerina runggun-runggun si lit i bas GBKP enda, klasis-klasis Moderamen, lang, la lit sitik pe lang kitik ukur kami bas e, proses dari Tuhan. Meriah ukur kami. Saja tentuna, adi genduari erkiteken penempaten enda, si gumuli enda, mulihi calling pastor ras sending pastor, marilah teman-teman pendeta kerina bas konven kari si gumuli. Bas konven kari enda mari sipetasaki dingen siban konsep runggunta alu mehuli uga penempaten pendeta si mehulina i bas GBKP enda. Sehingga tidak terjadi kecelakaan organisasi. Ras-ras kita ngukurisa, teman-teman pendeta kerina. Sebab memang secara pribadi kami sebagai pendeta si enggo berikrar, enda me si geluhken kami, kami tidak mau kasak kusuk, ke mana kata Tuhan ke situ. Ertina kam nterem kade-kadendu bas GBKP enda. Kam nterem temanndu, kami ngatakenca kerina kade-kade kami, kerina teman kami. E maka kalah kami bas penempaten. karena hanya menciptakan kebencian yang diwariskan turun-temurun, dan pada akhirnya akan menghancurkan semua pihak. Hukum lama, mata ganti mata, apabila dijalankan akan membuat semua kita buta. Alu bage, marilah, ersada arilah kita, erdamelah, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, kerna kataNdu. Enggo ialoken kami berita perdamen bage pendilo gelah ersada arih ras erdame. Erlajar kami kerina, Tuhan, sebab padan si tetap i bas Pustaka Si Badia. Ku tengah-tengah kegeluhen perseninan si nteguh, andiko senangna ras ulina adi kalak ersenina sada perarih. Dingen ku je me maler pasu-pasu Tuhan, si iamburken desken minak wangi, minak urapan, si erbahanca merim kegeluhen, bage pe ku je me reh embun i Deleng Hermon, si mpeturah sinuan-sinuan, seh makana erbuah meramis. Bage me kegeluhen kalak si tek man baNdu, Tuhan. Erlajar kami kerina gelah nggit erdame, seh makana sehat mejuah-juah kami, ialoken kami ka sukacita keriahen ukur arah pasu-pasu Tuhan pendahin kami. Jadi bayak namura kami kerina ngawan GBKP enda, sebab nggeluh i bas dame si erna i bas Kam nari. Bujur Bapa, pepanken kataNdu, sebab reh kami ertoto i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Mari ras kerina kita tedis. Siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, nganaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kineken kula, kegeluhen si rasa lalap. Kundul kam kerina. Sidengkehken sada ende-enden pujin i bas Permata, sebab minggu enda pe situhuna Minggu Permata, ulang tahun Permata. Yesus nge dube inganta tertande. Yesus nge dube inganta cicio. Ia si mereken man banta kegeluhen. Ia si ngarak-ngarak kita tiap wari. Patut nge kita ngataken bujur. Patut nge kita mereken persembahen man Tuhan Dibata, man Yesus Gurunta. Sehken persembahen ersimparna, rejeki berekenna. Patut nge kita ngataken bujur, patut nge kita mereken persembahen man Tuhan Dibata, man Yesus Gurunta. Ia me kam lebe Juru Selamatta. Bereken min persembahenta man baNa. Bereken min perpuluhenta man baNa. Ula kita mbiar, tetaplah ukurta, bas Ialah lit si metaha. O teman, pujilah Aku, nina. Erusurna sisehken persembahen, ersimparna rejeki berekenna. Puji haleluya, puji Tuhan, haleluya, amin. Puji haleluya, puji Tuhan, haleluya, amin. Kemulian man Tuhan, ras selamat ulang tahun man Permata. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, sepaksana kita ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Persembahen palas Kata Dibata i bas Epesus 2 ayat 14, "Sabap Kristus e kap si ndameken kita, alu njadiken si dua pihak e jadi sada. Kristus jine alu dareh dagingNa enggo ngeruntuhken tembok si nirangken bangsa-bangsa e, dingen si erbahanca ia tetap ermusuhen." Sisehken persembahenta enda alu ras kita rende. Pasu-pasu bas Tuhan nari, ngejapken kami tep-tep wari. Paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh kami. Guna ndahi Sepaksana kita penangkih pertotonta kerna persembahen, bage pe siangkatken sapaatta. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, i tengah-tengah kebaktin enda pe Tuhan, tole kami reh ngadap man baNdu, arah pertoton kami ngendesken kegeluhen kami kerina, bage pe pengataken bujur kami arah persembahen si enggo ipepulung, bage pe persembahen persepuluhen, persembahen pengataken bujur i bas piga-piga keluarga erkiteken gejapken keleng ate Tuhan. Dage kerina enda Bapa, pengarapen kami ialoken Tuhan. Dingen ipasu-pasu Tuhan, gelah banci jadi gegeh i tengah-tengah gerejaNdu, i bas ngumputi dahin pelayanen. Bujur Bapa, dingen ertoto pe kami kerna perdalinen gerejaNdu i tengah-tengah pandemi enda. Kuatendu Tuhan, gelah pedas min ngadi pandemi virus corona enda. Sebab tuhu mbue kal si berubah, si arus kami beradaptasi, anem gia latih kal iakap kami Bapa. Dingen mbue igejapken kami hal-hal si erbahansa gulut ukur kami. Bapa si ni Surga, termasuk i bas pencarin kami, i bas kegeluhen ekonomi kami. Bage pe tentuna cara kami beribadah, anem gia fungsi koinonia tetap nge ilakoken kami banci i ja nari pe. Tapi metedeh kal ate kami jumpa sada ras si debanna. Enda me pengarapen kami, Bapa, dingen uga kami naksiken kerna kuasaNdu si mbelin, alu pedempak ayo i bas kami ersaksi, bage pe kami nggeluh sikeleng-kelengen. Dage Tuhan, baik kebaktin, bage pe PA, perpulungen jabu-jabu, Kam si ngajari kami kerina, gelah ketedehen ate kami nandangi kataNdu tetap nggeluh, dingen i je kami ndatken ukur si erlayas si enda i bas Kam nari. Tapi banci jadi enggo nterem perpulungen si lanai nginget dahin pelayanen enda pe. Siajar-ajaren kami, Tuhan, saling persingeti kami. Mungkin deba enggo ngelabuh tuhu-tuhu, bahken menyalahken situasi. Tentuna kami kerina si tetap ngaloken gegeh si enda i bas Kam nari arah kataNdu, tanggung jawab kami guna ngembari pusuh ukur senina ras turang kami, gelah ia pe tetap ernalem erpengendes man baNdu i bas kerina situasi. Bapa si ni Surga, bage me Kam si ngelayasi kerina dahin pelayanen si ilakoken kami i tengah-tengah runggun kilometer 8, bage pe belang-belang GBKP enda. Ertoto kami kerna pemerintahen kami, Tuhan, gelah tetap konsisten i bas penanganen virus corona enda. Bapa si ni Surga, e maka ertoto pe kami kerna kecibal perpulungen kerina. Mekuah ateNdu, Tuhan, lit si sakit i bas paksa enda. Ulurken tanNdu si melias guna njayam kegeluhenna, sehat mejuah-juah ia. Dingen ngasup pe mengelola kegeluhen, gelahna lit i bas imun si kuat, erkiteken iman si kuat. Dingen ertoto kami, Bapa, kerna keluarga si erceda ate. Erkite-kiteken enggo idilo Kam ngadap ku adep-adepenNdu kekelengen kami, Nande Jimmy, beru Sembiring, Tepuk 17. Dingen i bas wari enda ilakoken liturgi penguburen i baba ku Munte. Dage keluarga kerina, Bapa, Kam dage si njayam kegeluhenna. Kam si petetap ukurna i bas kiniteken ras pengarapenna man baNdu. Seh maka alu bage, la ia tading i bas kecedan ate, la ia tading i bas pusuh si gelap, tapi nggit ia mbukaken diri man baNdu, si nalsal terang i bas Kristus nari, guna nalsali pusuh ukurna. Bage pe raduken kerina perpulungen ras runggun kilometer 8 enda, tentu kami merasaken kehilangen. Tapi erkiteken situasi pandemi, pulung pe kami labo banci. E maka toto kami, ipeseh kami man baNdu, Tuhan, kerna keluarga enda kerina. Bapa si ni Surga, e maka iumputi kami pe dahin pelayanan kami i bas runggun kilometer 8. Minggu si reh ilakoken lakon ngawan, ngawan reguler, e pe Tuhan Kam si perawa la ngabat kerina, gelah banci erdalan alu mehuli. Terpuji termulia Kam, Bapa, i bas kegeluhen kami kerina anak-anakNdu, gerejaNdu GBKP enda i belang-belang doni enda, guna kemulian man gelarNdu saja. Sebab reh kami ertoto erpengendes i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Dibata enggo mereken perdamen man bandu. Enda me si jadi tugas ras tanggung jawabndu selaku anak si enggo iperdameken Dibata ras diriNa. Aku erpadan Tuhan, ngergaken perdamen si enggo kualoken i bas Kam nari. Dibata ndilo kam maba perdamen ku kerina temanndu manusia. Aku erpadan nggit erdame ras temanku manusia, janah tetap ngelakoken si mehuli gelah teridah perdamen i tengah-tengah kegeluhen. I bas kita mpeteguhi i bas perpadanenndu man Tuhan, ras kita rende. Kam, o Tuhan, pematang duku, Kam empuna tendingku. Ateku si ukurku, Aku, o Tuhan, ku kayu persilangku. RembakanNdu aku, rembakanNdu lah. Ku lebeNdu, o Tuhan. Ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus kita, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ras si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah kam ndalani kegeluhenndu. Cidahkenlah perdamen e ku tengah-tengah doni enda, gelah doni enda banci nggeluh i bas dame. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. si mulih kami ngataken bujur man bandu Tuhan. Tuhu-tuhu igejapken kami erkiteken perkuah ras lias atendu Bapa. Kerina perdalanen kebaktin kami i bas paksa enda enggo banci erdalan alu mehuli. Bujur Tuhan, Kamlah si masu-masu kata si enggo suankenndu bas pusuh kami sekalak-sekalak. Pengasupndu kami, pegegehindu kami kerina anak-anakndu Tuhan, gelah kami pe Tuhan ngasup jadi alatndu guna maba perdamen i tengah-tengah kegeluhen kami, janah jadi juru damai i sekelewet kami. Bujur, o Bapa, kami pe tetap ertoto nandangi kerina anak-anakndu, serayan Tuhan si enggo mbuat bagin i bas kebaktin enda, pertua diaken, song leader, organis, bage pe operator video, terkhusus pe nandangi liturgis ras pandita kami. Tuhanlah tetap si masu-masu kami kerina anak-anakndu Bapa. Terkhusus pe nandangi pandita kami si ngenahken katandu. Tuhanlah tetap si masu-masu ia i bas kerina pelayanenna, terlebih i bas ingan si mbaru ia melayani, enda pe Tuhan si masu-masusa, Tuhan si mereken gegeh ras kengasupen, Tuhan si memperlengkapi ia, gelah ia pe tetap ermeriah ukur i bas ngelai Kam. Tuhan, kentisik nari Bapa, sirang mulih kami i bas gerejandu enda nari Bapa. Taruhkenndu kami ku rumah kami sekalak-sekalak. Pejupakenndu kami ras keluarga kami, alu lit i bas keadaan dem kejujur-jujuran. Enda me toto pemindon kami ku Bapa. Sasatkenndu salah dosa kami, gelah kami pe metunggung ngaloken pasu-pasundu. Toto sembah kami enda iendesken kami ku bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Ya, bujur sikataken man Tuhan, keken kebaktinta pe enggo dung. Mari tetap sijaga kesehatenta alu tetap njalani protokol kesehatan bagi si enggo sianjurken pemerintahta. Kami pe i bas runggun gereja GBKP kilometer 8 ngataken selamat wari Minggu man banta kerina. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.